Halo basudara, balik lai di beta pung channel. Sebelum lanjut, beta mo minta dangke banya dari basudara dong samua yang su subscribe beta pung channel. Su lama lai baru beta bale biking vlog kaya gini. Di vlog kali ini, beta menampilkan situasi keluarga dan kota Ambon menjelang hari Natal. Semoga dengan vlog beta kali ini bisa mengobati sedikit kerinduan dari basudara dong yang seng ada di Ambon ketika merayakan Natal. Iya, basudara, jadi kalo kebiasaan katong orang di Ambon menjelang hari-hari besar, biasanya katong pigi kunjungi katong punya orang tatua atau sanak sudara yang sudah meninggal, lalu katong kas bersih dong pung kubur. Nah, skarang katong dua mo pigi ka katong punya opa, opa dari papa, untuk katong merapikan sedikit, bersih-bersih antua punya kubur sebelum katong melanjutkan aktivitas di tanggal 24 Desember hari ini. Oke, selanjutnya lihat saja. Check it out. Ya, jadi sekarang kita ada di kubur. Di kubur. Nah, katong baru selesai dari Opa Cak. Opa Cak ini opa dari papa. Sekarang giliran ke rumah atau kuburnya oma, opa sama oma dari mama. Ya, opa kok. Oke, jadi sekarang katong mau pergi antar kue. Bukan, pigi ambel kue di katong punya sodara yang muslim. Karena biasanya ketika Lebaran, katong kasi buat katong pung sodara yang muslim. Sementara kalo Natal, katong pung sodara muslim itu kasi kue par katong. Oke? Oke, jalan. Nah, ini baru kaluar lorong saja su macet. Ambon punya pasukan kuning, wah, dong luar biasa. Seng pernah kenal hari libur. Ini katong lagi tunggu mo ambil kue di katong pung basudara muslim di Batu Merah. Ya, situ, situ. Oh, ini katong punya. Ya, Bapak Edi punya nih. Ada. Kue lontar atau pais susu. Lontar. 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 Jadi katong baru selesai ambil kue di katong punya sodara muslim di Batu Merah tadi. Ongkoliong. Di Ongkoliong, ternyata katong ada kelupaan, jadi musti balik lagi ke kota, bali susu, bali talor untuk lanjut bikin kue. Kue telur. Tadi juga si Gavriel minta untuk beli petasan. Petasan. Petasannya banyak untuk sabantar malam bakar. Pesta bakar petasan. Pesta kembang. Pesta kembang api. Kembang api, petasan ya. Oh. Petasan yang tembak-tembak. Berapa bola? Delapan bola. Delapan bola. Iya, dia bali petasan delapan bola untuk sabantar dia bakar. Katanya dia mau bikin pesta kembang api. Lanjut. Iya, su manganto, guys. Barang kenapa manganto? Sudah keliling kota dan sampai di Gilara, saya kira mau pulang ke rumah. Padahal kita balik lagi ke kota. Dan saya ngantuk, langsung saya tidur dulu di belakang. Tidur di belakang. Ya. Dadah. Oh iya, basudara, tadi beta juga sudah sempat live di YouTube. Bisa cek di atas ini, link di atas ini. Itu live suasana. Subscribe dan like, komen kita. Oh iya, apa, apa, apa? Subscribe. Subscribe dan komen kita punya video. Oh iya, dia bilang jangan lupa subscribe dan like channel ini. Nanti bisa cek, basudara, cek live streaming di YouTube Suasana Kota Ambon satu hari sebelum Natal di link di atas ini. Subscriber sampai semuanya subscriber. Jangan lupa. Guys, jangan lupa subscribe dan like video kita ya, guys. Bye-bye. Halo guys, dan ini kita udah sampai di Indojaya. Katong sudah sampai di rumah, sudah selesai dengan pengurusan di hari ini, dan katong mau istirahat untuk nanti malam, sabantar malam, katong mau ke gereja persiapan Natal. Hei. Ada biking apa? Hah? Makan, makan. Ada makan? Di sini su siap biking kue, su bali petasan. Jelas, jelas. Simpan par tahun baru. Lalu di situ mana? Sama, ada biking kue dari pagi. Biking kue dari pagi? Ya, sama deng di Ambon lah. Biking kue lai? Tapi seng ada petasan. Oh, tapi seng ada petasan. Seng sama di Ambon jua e? Mana? Sekarang katong mo ke gereja jam 8, tanggal 24 malam untuk persiapan gereja, persiapan Natal. Ini sampe Anggi su buru-buru. Oke, mungkin vlognya sampai di sini untuk hari ini. Selamat Natal, 25 Desember 2018. Tuhan Yesus memberkati. Dah.